ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 197 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯏꯆꯞ ꯆꯠꯂꯕ ꯂꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯇꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ 이마는 뽁부리기 아무것도 파고 댕느지마 까나나 하이브데수 따리 무시부 거리노 레크럭 셋부금나 상나 셋리마 마카시 그얌 상나 루타 크라바사노 아이 거기 골라시기 핵 아왕 빵마이게 예숑다 아슈키 마틱 상나 레이바시 마시 록삽군바 소이드는 오이가니 마니 록삽니 마담 카라기 마토 마포마시르기 까리군바 아마디 소이드는 도굴라가니 마도막디 아이네 락신자방 감자들이 이 사실이 딜라마 파우세바 각다니 ngasi기 numitagi ikul sana kulasigi awang pangmagi yashom de leibasi awang loksap haidna numit tha na leiri makai khangna haurasenu ayum sidaba asuki matik sathiraba mafungak tana ikoi sana kulasi kosilaga leiramledana karam tawguni masiri nongpok thangmamaki yashomdana khuman pakangbana konba taibang miyoiba kana sangmangam loidaba nongpok ture leiri khunka shomdana khunka pat aidana ma leiri aduga awang thangba shomdana awang loksap phari adudi aina kupthani yengba yabsu yengi khunjamiyo singna masa singna bagi damakta aina wai kya se haira masu mathau tai adudi hauzik nongsup ashomda setlagi nongsup ashoma siri singjaw ngak ta paring sana leibagum tawri selaga da manak yauraga da khanglaga bani asumna tolena do panthaba tawdi wakhal mon mon khanra sum lakpada mahangna khaliba adumak sumlamli sana kulasigi nongsu pangwai ke ashomdana saura saura singjaw ka yamani khillaga leiriba ho singjaw sinatana tai mafam leitri singa siri thoina nungsa thiningai oidi tawbadabu singman hairena saying saba jiba ka yabudi leiramani ai khoigi kulasigi nongsu pangwai ke ashomna leiba singsang asina nongsu singsang haiden khangnaba oirasenu thari adudi matamsu thengjin khinabani 아이슈 이콜라 이움단 한질라기 아두가 군자 미암드 까리까리노 아이네 딱부 야바 강간바 야바슈 강갈람라글 로리 아슈나 톨린 마콜 사나 콜라시기 아코이브다 홍람리바 라이람리바 뿜나막도 강톡부 야바 강톡라마마토 마윰다 한질락라미 마윰 야오라가 마하기 발렘바다오 아니다슈 콜라두기 마라마도 시나나 탐니 군자 미양기 마폼단가 시기 누미다 강갈라시 하이드나 하이나라미 타릭 타나 아도 이붕어 nangna langphai satkringe matamda amorenga do ai khoi yumda sangni sangbani ngamjada thongal wangma sida lep leptana ai khoi yum masomni yengzaraga leibani nahangna laklingai sida nasi amorenga do amukta unaramu aduga ne khunja miyangi mafamna nahangna hainingliba khangingliba mayamasu ngasigi numitta loinamak khangalamuko tolena pharagani ma ai sasserukhi isi amorengi nakta tolen panthaba tawdana amorengi mayum tamna laami amorenga du sumanggola duda nungsung nungzana ma maithong puduna mangduna leirami toleni itha thazana sanglakpu uda ngakpana kham thengkhri amorengna ibungo maiba toleni dana side kaya hada thazadana laklibano ibungo sango mangol da phida tharib sida phamulao aishu sha sida kariguma amari phauramani ngasa euki matamda mamangi matamna matam koina tarudraba khonjelama khak aina taki haidana nahangna lakpaki oireko tolena ise aishu ise bu najaramgi haidana laksari basini ise gi yumda itai malai je hoidi leibra makhoini mayumda bu setkrabra amorengna hibungo nahangna langphaida setkraba matung numit kharani di yum masida leirami adu makhoigi sumayum mama leiribanina mayumda leisirogi haidana setkrabani kullasigi allamal kayana semdok sadok basu loikri makhoigi hanagi mayum madusu phasina sitna na yumpham adu fawu thugairaga nauna amuk mayam sangna sembibadagi mayum ahanbadu mama masado hausikti nungaina leirabanida makhoigi wadi tolena kayada pharabado aikhoigi khulgi khunja singa sisu mamangi matawgumna yengthiba kalakpadu leitridana aduni amagi mateng amana pangnagadabani adu isi gi nakta aina laksaribasi atai karigi nattedo
Hayuni, Nahang na hiding live do hayo, ay na hiding ba kaya mas lady? Tolena, isi. Ay, isi na hiding live si. Ay kogi kulla sige may kay mari magto. Hoglam live sige marampum na magsi. Masiso hay sargi. Aduka, masina to kay na tamkraga. Kay de ilori badi. Ay ko yum inko makhatang wayna kha to de leiba. Senjigi konya aido. Ay na bai ba theng ba amat taw ba yadri. Madubu karam na taw ga bado. Mamangi matam ay na sari wasakhi baduni. Yai tarit asi maru mara phukna ay na utkum na tum na mangan gani haidana. Adubu iyum makta de leiba senjigi konya aido hana mangan trabdi. Atai di ay na karam na mangan bangam ga bado si. Masi matam isi na ato pa pambay ga leira badi. Ay nguna takpiyo do. Amore nga do. Mai thong ato momondok laka asum labo hairak lami ibungo to len kari gi laitani senjengi koni ai du pungam bari mali masida naha khak tani adu bu nahang na pai ba theng ma yadri bado madu gi sumaram saune lairi adu gane senjengi koni ai du mangan gi haira badi ise de lambi ama khakti lai lambi adu aina matang matam sabada haira gani hausik makhidi ise na wa sinangona phongdo khiroi matam yaudri amorengi wa hayada Tolen su khangserami Parisi matamadu faubdi ay ngaiseragi adu wisi ay khogi khullasi karam no honglak hibno haibdu na haksu khanglabra asuna tolena mamangi matamna mahang na yai khore ma singjang du pair ga malem leimai thak aduda tara marirak suna phutha khibadagi malengi mafam khuding maikai selai khangra hong khibado madugi wari adu su amurengi mafam da amata sithadni leirami asi khaktanati tolena yeng noriba Kulla sige may kay mari magtalayram liba. Akiba fanglaba mafam singadugi maram nasu. Amuring na sitna nilirami. Pum na makanglaba da amuring ato mayakari. Tolen niya masak asi mahak na sida da kangli. Isam sa mamiyo yaman at yahayba do. Amay ba tolen na si. Amuring kudak asida. Mamita mapira sili. Makul anilo na dunang. Tolen bukurum sari. Hibo mo tolen. Nahagdi isam sa manat dedo. Mamangya matamda. Ay nataki ba sulayri. Malim taybang pala sibo. May kay salay kang narahongan magambari. Namu tayo bang miyoy pokta. Miyoy ama kaglaki gani haydra. Madu na hakoy batari ko. Nahakti isam sa manati. Laining taw sinabi gi mapok lango nido. Mamagi matamda ay nalang sa kibapong na magto. Nahang nangapiyo ko. Nasinahan na nakurum sa ribasini. Tole na. Isi. Taw haydi. Isi na mamagi matamda ay nguna fatabatabak taw kiba kaya adari. Ay na nahanang akbikrabadudi. Ay hausik di karisu isigi mafamda nung naang malaytri. Madugi na magtoy na nung satiro ka no. Adu isi. Hausik magkunjami yama si kang nabagi na magda. Kula sige may kay mari magtalayram liba. Akiba mafam singa sige maramda. Nga si diloy na magkangalam lagi. Lakno isi. Kunjami yangi mafamda. Pausila si silo rasi. Amureng tole na madi. Makoy kara magloy na duno. Kula sige may kay mari magtalayram liba. Kira-kira bang mafam singa dugi maramda. Kunsa miyang mafam na luway na magsin matong ng nasigi numit asida. Kangalami. Matam di hausin himana. Numira ang warang matam yaw silak pada. Tole sumayum na sangagli. Matam asidan. Makoy mayum layri ba mapatak. Nung madulat yatak asida. Nung sabas singla do. Numin na mayum na sangkrabakala asida. Mayadigi may bulado nung madulat yatak na wuhu kam duna. Mahag layri haid na kangali. Kunsa miyang mafam na su. Nung sabas singla asi. Tolengi kongloy oire haibado. Nga sayna loy na magkang nagrabani. Maramado na kunjamiyang ima sadasu. Nung madulat yatak na may bulkam nibado. Madugi pakat patuoy na pauramdi. Numidang o silak liba makay. Kamyatel kulgi kunjamiya madudi. Masado aki pakat pa na. Layta pong kangzadri. Karibu tauraga tapano haiduna. Hori numidang ima tamasibong ngay na makoy sinado. Masado tak-tak ning alay. Masay ngaliging matamda. Lalong kaya sinkibadon maram oy. Numit na mayum sang nga matamda. Sangan sanaraga. Kula sige nahapakang nipa oy ba kaya do. Yumtong kuding magda. Manggola duda. Tumpam sa pamado pasin na siyamaga. Lek na nabagida magdataong nari. So teya dudi. Kawang siyan na masado loy. Maki marup larang mamadi. Maya mapaw tama yato na farabadi. Kaya na nungay ka tapos haidin kalibagi. Makut masasing madudi. Masidi kara makaydi pari. So teya do hatu paitigi mayum tamlai. Itaw paiti. Ima, itaw paiti di layta bra. Pela na. Ibungo, nangi marok adu hausik ta digyan na kasyom na layki bungum tau kibani. Hamani nga syom na sanga gayengo. Itaw. Yan na kadu dagi kauri. Paiti shumani nga domda. Gari ko mamaki kusukula ya makak maya ilagalay ramani. Itaw. Ay tayi. Ay sidalayri.
ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯐꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯇꯨ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯣꯊꯤꯌꯦꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯔꯗꯅ ꯁꯥꯡꯕꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯐꯝ ꯃꯈꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯛꯂꯗꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯟꯗꯦ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯇꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯊꯤꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯊꯟꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯂꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯒꯦꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯡꯉꯟ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯣꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯅ ꯁꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯨꯝꯒ ꯂꯟꯅꯒ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡ 7 ꯃꯈꯥꯏꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯡꯄꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧ ꯍꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯍꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯔ ꯇꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯇꯕꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯪꯂꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯦ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯕꯤꯡꯒꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯈꯪꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯆꯥꯕꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯥꯏꯂꯦꯡꯁꯦ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯣꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯐꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯣꯕꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯡ ꯌꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯁꯨꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯐꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯁꯤꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯁꯤꯛꯑꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯁꯤꯠꯂꯨꯔꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯔꯦ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌా ꯄꯤꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯔꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯡꯄꯥꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯈꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯖꯥꯎ ꯏꯟꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩꯍꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯌꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯇꯨꯝꯕꯕꯨ ꯍꯧꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯊꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕ ꯑꯃ ꯀꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10가 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯎꯕꯒꯨꯝꯅꯅꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯄꯥꯃꯣ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯪꯖꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯁꯣꯊꯦꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯃꯣ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯕꯥꯕꯥ ngasi thokaning da bathawdok amadi thokadori baba section phirip lauraga leiro ai di baba si mapa lang da lekhaning da baba da hak yarabadi imung da sangbi kro imung da adumak pot haraga leibiro nasan pum namak samung moyong yasagi songpana ibungo maduna thawdo lahang na khang da haita ba na pai na khang ba kayam sulai ipa isa manaraga samung moyong yagadabani hera makhoi ni henjin bi yabrani asumna hailari gaidani makhoi gi thongala domda pamo mari pan wang sauraba musin muraba siba kaya do mari sang libdo makhoi mapa masagi mamita sumayek singna urari sothina baba urabra pamo mari pan masiba singasi ai khoi gi sumang si tamna sang libasi ai na hai ga dabati baba makhoi ne kari mata tawrak triba makai ai khoi ne khut tharoisi makhoi mong mata wasi yengsi ai khoi ne kari ma hare khut tharobadi baba makhoi asi mafum asi thadoklam sen chongkhi bi ai aduga kari gumba hena sathira ba thodok amasi thoklak pa ai maduna makhoi ne khut thadri mo kai ai khoi na hana khak khut tharoi dabani songbana ibugo hi budi ai khoi gi polang khuk ma pa asi de leplaga polang khok ki sayasi makhut mari pan ba amana lauthok gum tawri sin hak urabra karido makhoi ne tawrak libasi polang khok se haibsi dabo ashuki matik luraba lairam tilam ga mari leinaba amani makhoi gum laba fataba jiwa singa sina masi pai basim na hak yeng ro laiba gambra selo hibango nakhut thaba hauraro makhoi na hana haurabani masi boi bango na hak yeng ro leiragado afaba khudam amadi madini bango sothina baba mayak ta ngai ko ayamuk te yeng jakhigi asumni yeng ni gaida sauraba polang ko ki sanglaba seyedo pamo mari pan jiba aduna pairaga wangna thangala i tolen hoi gi yuma somdani on silak ibado thangnaba bikupta sanglaba polang ko ki seyedo bu mapa ma sa si tamna yunglaga halagi haibagi matagumna sapu ka na langik labi adubu laibak faba amana mapa ma sa du thaidok laga mangol gi phaklang aduda sabuk launa thilli mangol gi phaklang aduda sap yungni yungkri phaklang adu imung adomda horaga sankhibagum taw sothi adu su bihol adu kagri banthaba tawri nakal da thamliba kaileng se du pairaga polang khok pul langak khiba pamu mari panba jiba du gi mathabak ma pahadu da sapu kan langkhirami thangna mi kupta wang sauro pamu mari panba ado mathabak adu da sabuk launa thilli sumang matola da padrak launa takri ama marak adu da
ꯏꯈꯦ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯊꯕꯒꯨꯝ ꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯊꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯆꯣꯡꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯤꯂꯣꯡꯗ ꯆꯪꯅꯔꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯛꯄꯗ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯄꯔ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯣꯃꯩ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯠꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯀꯥꯏꯂꯦꯡ ꯆꯩꯅ ꯌꯨꯡꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜꯂꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯂꯦꯡ ꯆꯩꯅ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯁꯣꯊꯤꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯈꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯣꯡꯄꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯏꯈꯦꯡ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯏꯈꯦꯡ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯪꯕꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡꯀꯣꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯗꯨꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯨꯒꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡꯀꯣꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯈꯨꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯇꯥꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯒ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯒ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯜꯅꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯕꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯈꯦꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯀꯛꯊꯠꯍꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯌꯣꯟꯗ ꯍꯦꯁꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯀꯦꯜꯂꯒ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯦꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯒꯟ ꯇꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯜꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯅꯪꯍꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯈꯤꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯉꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯏ ꯇꯥꯗꯦ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯄꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯀꯣ
Masal nupi thare madusu mamungi mataw do yekbada aki pakatman loina na masyado kaplaw-lawri. Pai tila. Ima. Thare ima. Kari mata khallaga dusi. Si. Pijam do amuk tabutoro. Ay kut na sikan ni yesangi. Datrabadi iki ka silya palay tala do magsentherak lagadi. Thare manang nasalo. Isiga do kunjaya madagalao. Singkarak taki iya sikak na maginamakta. Ahing ima tamasida, mama madi masal nupi niya paiti yado, makut masyado pasan iyang silabi. Matam di ito mga kongsenki, ahing ima tamasu losinkri. Noong nagalaglam ang matam ni, nakalamarom na nakamdaw rin. Tole na do, mama bari ayam lauro mato, ngasi ayuk asida, makoy mama singnalay kibakulla do, tiro na maginamakta, kung siya na mag-siyem sari. Tole na, anong sama singlayo, laklaro, nakakulamdam kayo nalay magi. Kaday ta nasat kramasyado. Haug si mag-ay kongmu oay doon ay nasat ka doon kong sit asida, tengbang laro. Dole no hay kaya si hay masil na lasyon suwan baga pantani. Makoy kula si makapang way kaya nomdagi, nung sama singlay do payri. Tasing na magtikod kapat at omda, nung sama singlay si masinjak matatam doon layro mani. Dole na kau magalag pa sila, mawapaan niya do sungkak pa na tingkri. Tumungi wakal na sumabangi matamdamahang na fatabo ay nikalam mo, mungkokokri. Sumida na masiri. Isa no pa tole na hayma kuding magyaga na masinglay nitra. Ibago, salo-salo. Aswa nga biyawak talaga sige nubita halak pa oyo ko. Tole sa pantari, nung sama singlay nung imanam na kakatkay. Aduga, awang pang may kaya syomda, bahay na kasat kirami.